Jasemet hor aphuthak abang ke lake kejunje abang ke lake monit a-ot alongsi do, lake ahokpet alam lo. Voiphit sitame non dak rongsopi angbong along abangsi kengkam isi lote hor kulat, kengkam hini lote hor kulat pu abang ke hala kejunje abang aphi alam lo. Kachelang ma chelanglo dak lo. Konane hong pen le monit vangpo sitame dak nanglanglo pulo tangte halaso alon abang ke, atomon abang ke prekdak. Arvi le lang ta hor kulat, ar-e le lang ta hor kulat pu abang ke chelanglo dak. Laso aphuthak abang ke jasemet ASU atum ta along along lapuson akachesong abang pedolo. Hor akulat abangsi plenghupo abang ke chelon lechet. Ahok lo non beha bepar ahin kachingthurdun nangji ke akenangsot lo. Neli ahin pen abang ta labang ke chedondunlo beha bepar ahin abang ke. Sitame hor akulat pu abang ke dak elong vet adim bihup pu abang ke chelon lechet pu abangsi neli ahin pen puji. Kopine kaprek atovar vansi risi laso abang ke kapachinghaiji ma tangte kapang-archeji aphan abang ke atovar abang ke risi keme. Kali pulo tangte hala sorkar pen amatsi nangli kangpuji aphan ahok abang pi thuphlotlo pulo tangte hala monit atum nangkamatha isi dokok mati ho. Ahormu jongsi doroilo pulo tangte hala kejunji atum abang ta aning hangthu muchotji. Lapuson ta isi atomon dokok ti. Avedetlo pulo tangte, avedet kejor pu alam ta dokok, sitame doroilo pulo tangte labang ke la-an sose nangkamthupo, nane inut banghini abang nangkamthu chetpo labang ke. Kangri kangkrang atum abang ke. Lasi hala Karbi Anglong Autonomous Council pen abidi risi dak college do, school do pu amen pen, la school college pen asapso kapehelo chetji aphan abang ke atovar chiri nangji pusi neli ahin pen abang ke pudun ingtunglo. MLA election nangtebok lo pusi. Kalang. MLA election kethurdunji aphan nangli kachesik. Oh, MLA election aphan abang ke jasemet ahokpet alam lo, ining arlo kamatha ke dolo. Seta labang ke rat alam lo, lapen song alam lo, rat atum chekroisar, lapen dak vang pen nangthur ta melo, lapen dak song pen abang ta chekroisarlo pulo tangte neli abang ke ning arlo kachesik dolo pusi non amat abang ningje ingtunglo.